107 санет Уільяма Шэкспіра, спачатку на беларускай мове ў перакладзе Уладзіміра Дубоўкі, а потым на англійскай мове. Ні прадчуванні, ні прарочы дух, што адкрывае дзень наступны свету, не ведаюць, не скажуць, ці дайду з табой, любоў, да вызначанай мэты. Як месяц пройдзе праз зацьменні ўсе, сваіх прароцтваў аўгур сам смяецца. Наступны дзень зямлі ўсёй мір нясе пад засенню алівавага вецця. Так і любоў мая, у вянку надзей у вечнасць пройдзе цераз верш сардэчны. Смерць страшнай можа быць для тых людзей, якія з цемры не выходзяць вечна. Мой горды, непакорны, шчыры верш, ты дэспатаў усіх перажывеш. На англійскай мове. Not mine own fears, nor the prophetic soul of the wide world dreaming on things to come, can yet the lease of my true love control, supposed as forfeit to a confined doom. The mortal moon hath her eclipse endured, and the sad augurs mock their own presage. Uncertainties can crown themselves assured, and peace proclaims a lease of endless age. Now, with the drops of this most balmy time, my love looks fresh, and death to me subscribes, since, spite of him, I live in this poor rhyme, while he insults o'er dull and speechless tribes. And thou in this shalt find thy monument, when tyrants' crests and tombs of brass are spent.